Dagiti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Ti Pato a Taraken ni Tina. Iti maysa a lugar, agnanaed ti pamilia ni Tina. Nakurapay ti panagbiagda gapu ta maysa la a mannalon ti amana. No maminsan, awan payen ti maipaunegda a taraon. Isu a kapilitan nga umutang ti inana kadagiti kaarrubada. Iti maysa nga aldaw, ket, Mabisinakon, Nanang. Kayatkon ti mangan. Awan pay ti nalutok a makan, Tina. Urayen ta biiten ni tatangmo, ta napan nagremedio iti kanentayo. Wen, Nanang. Urayemon ditoy ruar ti balay ni tatangmo. Patiek nga agawiden daydiay. Ariang, Tina, anak. Kumusta ti napanam? Adda kadi nairemediom a paggatang iti kanentayo? Ay, awan ti nagpautang kaniak, Ariang. Ania? Ngem saan a bale, ta adda met ti nadawatko a kamote. Isuna ti ilingtak a kanentayo. Tatang, mabisinak unayen. Ay, wen, anakko. Mabiit laeng, a, ta ilingtakon ti bagas ti kamote. Adda pay utang kaniak ni Tukong nga asawam. Ita, umayka manen umutang kaniak, Ariang. Awan ngaminen ti maisaangmi, Kabsat Ariong. Isu nga inturturedkon ti umay umutang kenka. Awan maipautangko kenka. Pasensiakan, Ariang. Ania? Bayadanyo pay ti utangyo kaniak, a. Sakayto pautangan manen. No kayatmo, ilabak laengen dagiti nagmurenganyo, ta uray dinakon tangdanan. Basta pautangannak iti kuarta a paggatangko iti bagas. Asin laeng ti inlabayko iti innapoy, Nanang. Wen, anakko. Anusamon, ta talaga nga awan ti maigatang iti naimas a sidaentayo. Nanang. Kaasi met ti amam a mapan agsapsapul iti taraon. Ala, ituloymo ketdin ti mangan, anakko. Oo, Nanang. Dika madanagan. Sumayaatto met laeng ti panagbiagtayo, ket maramanamto met laeng dagiti kayatmo a sidaen. Uray ti talon, awan metten ti makita a taraon. Awan met ti masnop a pagsapulak tapno saankami koma nga agbi... Adda pato iti igid ti kalsada. Kasano ngay nga adda pato dita? Ket adayo met iti kabalbalayan. Puraw ken kasla naamo a pato. Tiliwek dayta. Makaammo ditan. Daytan a pato ti sidaenmi. Nangalaanyo iti dayta a pato, Tatang? Natiliwko idiay igid ti kalsada, anakko. Patiek ta sidaentayo. Ania? Ay, saan, Tatang! Ha? Saanyo a patien ti pato ta kaasi met. Ngem, anakko, awan ti sidaentayo. Gundawaytayon tapno agsidatayo iti naimas. Diak kayat a patienyo. Pangaasiyo, Tatang. Nagpintas a pato. Pato, ditaka pay laeng nakaipupukam, ha? Saan a bale, ta dinakan patien ni tatangko. Taraknenka. Iti kasta, adda kaayayamko. Agyamanak, ubing. Ha? Asino ti nagsao? Siak ti nagsao, ubing. Kwak, kwak. Ania? Agsasaoka, pato? Wen, kabaelak ti makisarita iti tao. Gapu ta naidumdumaak kadagiti taraken a pato. Kwak. Ania? Agyamanak kenka. Gapu iti pananglappedmo iti amam a mangparti koma kaniak. Kwak. No saanmo a nalapden, amangan no nasidadakon. Kwak, kwak. Naidumduma ngamin ti langam, pato. Sadino ngamin ti naggapuam? Ta apay nga addaka iti igid ti kalsada? Dumngegka, ta isalaysayko kenka no apay nga addaak ditoy lubongyo a tattao. Ay, kasta gayam, Pato. Wen, dinosanak ti ari dagiti pato, ta nagbasolak. Diak nagtungpal kadagiti pagannurotan ti arimi. Pato, manipud ita, agayyemtan, ha? Sige, gayyemko nga ubing. Tina! Ayanmo, anakko? Ay, ayabannakon ni Nanang. Tina! Panawanka pay, ta umasidegak ken ni Nanangko, ha? Gayyem a, Pato. Nakakaasi met ti panagbiag ti pamilia ti gayyemko nga ubing. Kamote laeng a nalingta ti impaunegda. Umasidegen kaniak ti gayyemko nga ubing. Gayyemko a, Pato. Iruarka ita iti nakaipupokam. Ngem pangngaasim, ta saanka nga umadayo, ha? Saanak nga umadayo, gayyemko nga ubing. Mabiit laeng ngarud, iruarkan iti nakaipupokam. Ariel, kitaem ni Tina nga anakta, ne. Kasarsaritana ti tarakenna a pato. Imbulosna payen manipud iti nakaipupokanna. Ala, baybay-am latan ti anakta. Ta awan met ngarud kabsatna a kaay-ayamna. Tukong! Ariang! Nay, Tata Sotaro, nakaallatiwkayo met. Ay, wen. Ta umayko singiren ti utangmo, Tukong. Kasapulak ngamin ti kuarta, ta adda pangusarak. Tata Sotaro, makiballaetak iti saritaanyo iti asawak, a. Awan pay ngamin kuarta a pagbayadmi kenka. Ania? Ay, nasuroken a 2 bulan ti utangyo kaniak. Isu a rumbeng nga agbayadkayon. Ay, Tata Sotaro, pudno ti kuna ti asawak. Talaga nga awan ti pagbayadmi. Adda met gayam patoyo? Wen, Tata. Taraken ni Tina nga anakmi. Ay, no awan pagbayadyo iti utangyo, ipaunam pay la a pagbayad ti patoyo. Ania? Saan, Tatang. Diak ited ti gayyemko a pato ken ni Tata Sotaro. Lakay, ania ngay ti aramidenta? Saan met a kayat ti anakmo nga ited ti pato? Tina, anakko. Itedtayo latan ken ni Tata Sotaro ti pato. Ta no saantayo nga aramiden ti kasta, amangan no agdarum ket maibaludak. Ania? Alan, anakko. Itedtayon ti pato kas pauna a bayad. Diak kayat! Tina! Tina! Mabiit laeng, anakko! Ay. Ay, sus. Ala, baybay-amon, baket. Saan a bale, ta siak ti masurot. Itedko ti pato ken ni Tata Sotaro. Ariang, awan metten ti pato, kasta metten ti anakta. Ania? Sadino ngaruden ti napanan ti anakta? Sinapulkon kadagiti mabalin a papananna, ngem awan met latta ni Tina. Amangan no inlemmengna ti tarakenna a pato, ta ammona nga alaem. Nalabit a kasta, Ariang. Ala, dika unay agdanag, lakay. Agawidto met laeng ni Tina. Gayyemko a pato, diak ipalubos nga alaennaka daydiay a Lakay Sotaro tapno sidaennaka. Agyamanak iti tulongmo, gayyemko nga ubing. Agayyemtan, isu a salaknibanka. Nangngegko ti pagsarsaritaan itay da tatangmo ken daydiay a lakay. Awan ti kuartayo, isu a siak pay laeng ti ibayadda. Kasta nga agpayso, gayyem. Amangan no makatulongak kadakayo. Ha? Ania a klase a tulong, gayyem? Kasaritam dagiti dadakkelmo. Ta saandakon nga ited iti sabali a tao. Ta ipaayko ti kasapulanyo. Sige, kasaritak dagiti dadakkelko, gayyem. Tina, apay nga itaka laeng a sumangpet? Malemen. Inyadayok ti gayyemko a pato, Nanang. Diak kayat nga ited ni Tatang ken ni Lakay Sotaro. Ania? Tatang, Nanang, kuna ti gayyemko a pato, tulongannatayo kano. Ha? Ania kadi ti ibagbagam, anakko? Tina, ania kadin ti mapaspasamak kenka? Kasano a nagbalin a gayyemmo ti pato? Makasaritak ti pato, Tatang. Ania? Mamatikayo koma kaniak. Agsao ti pato a tarakenko. Itaytayo pay ditoy sango ti pato. Saan met nga agsao, anakko. Tina, anak, saan nga agsao ti pato. Ala, umayka, mangankan. Amangan no bisinmo la dayta. Gayyemko a pato, agsaoka koma a, tapno patiendak da nanang ken tatang. Kamusta? Ay na. Agsao nga agpayso. Nagsao ti pato. Oh, ita, mamatikayon kaniak, nanang, tatang? Kayatkayo a tulongan. Saandak la nga partien wenno nasidaan. Sige. Saandaka sidaen, pato. Ania ngay ti maitulongmo kadakami? Gapu ta nasingadkamin nga aggayyem ken ni Tina, ipaayankayo iti balitok. Balitok? Ha? Wen, balitok. Ammok a nasingpetkayo a pamilia. Isu nga ikkankayo iti balitok. Sapay la koma ta aramatenyo ti balitok iti kinaimbag. Gayyem a pato? Mabiit laeng a ta agitlogak. Nagitlogka nga agpayso iti balitok. Balitok nga agpayso? Adda pay sumaruno nga itlogko. Umayen! Ne, sobra daytoy imbayadmo kaniak, Tukong. Saanmo a barian ti bayad ti utangko kenka, Kario. Kukuamon. Ay na, agyamanak ngarud no kasta, a. Dakkel daytoy imbayadmo kaniak, a. Ala, saanak ngaruden nga agbayag, Kario, a. Innakon, ta adda pay bayadak a dadduma a nakautanganmi ken ni baketko. Tukong, mabiit laeng man. Nangalaam ngay iti adu a kuartam? Ket awan pay met ti panggedam. Nagadu pay dayta kuarta a petpetpetam. Talaga nga adu ti kuartam ita. Nasayaat met, ta nabayadamon ti utangmo kaniak, Tukong. Nabayag a dika nagbayad. Ngem agurayka man. Nangalaam ngay iti kuartam? Ket awan met kuartam idi kalman. Nagiremedioak, Tata Sotaro. Kunak no diay patoyo ti umaymo ipauna a bayad, ta insaganak payen ti rekados ditoy balay. Ay, napateg kadakami ti taraken ni Tina a pato, Tata Sotaro. Saanmi nga ited daydiay iti sabali a tao. Ala, diakon agbayag, Tata Sotaro. Awanen ti parikutta, a. Ta nabayadak metten dagiti utangmi ken ni baketko. Wen. Ket agyamanak, a, ta adda pay surok ti imbayadmo. Pato, agyamankami la unay kenka. Nabayadanmin dagiti utangmi. Ket adu pay a balitok ti impaaymo kadakami. Awan aniamanna. Rumbeng laeng a maipaayankayo iti kinabaknang gapu ta nasingpetkayo. Gayyemko a pato. Basta aramatenyo laeng iti kinaimbag ti kinabaknang tapno agnanayon kadakayo. Saan a mapukaw ti kinabaknang no agtultuloy met ti kinaimbagyo kadagiti kalugaranyo. Mangnamnamaka, pato. Usarenmi iti kinaimbag ti impaaymo a kinabaknang. Gapu iti panangtulongko kadakayo, napunasen ti dusa kaniak ti arimi. Isu a makasubliak metten idiay lubongmi. Kasta unay ti panagyaman ti pamilia ni Tina iti datdatlag a pato a timmulong kadakuada. Ti kinabaknang nga adda kadakuada ket saanda met nga inyimot kadagiti agkasapulan. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Isagani Bullieser. Iti direksion ni Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Sakbay nga agsisinatayo ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadot. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.